Shwmai, croeso i sgwrs arbennig, gyda fi Morgan Llewelyn Jones, yn holi'r actorion hynod o llwyddiannus, Matthew Rhys a Daniel Evans, fel rhan o arddangosfa bywyd Richard Burton, yn yr amgueddfa genedlaethol Caerdydd. Mae'r arddangosfa yn trafod hanes Richard Jenkins, sef bachgen o Talbot yn tyfu i fod yn seiriau ryngwladol, a fi'n Gymro balch hyd ei oes. Rwy'n edrych mlaen i gallu trafod pa effaith mae Cymru a Chymreictod wedi cael ar yr fawdd Matthew a Daniel. Felly heb oed i'n ragor, croeso i chi'ch dau. Helo, shwmai. Helo, shwmai, siwr ydych chi? Da. Diolch am y croeso. Diolch yn fawr am ymuno. Jyst yn gyflym, ble chi ar hyn o bryd a siwr ydych chi'n cadw? A siwr mae'r flwyddyn diwethaf i fod i chi? Wel, Daniel, ti yw'r un sy'n beichio cyfrifoldeb wedi. Wel, sa'n gwybod, ti'n cyfarwyddo teledu dyddiau yma? Ie, ond sa'i wedi yn y flwyddyn diwethaf. Fi wedi cael blwyddyn gatre. Ti yw'r un sy'n bod yn treul cadw'r peli yn yr awyr. Gweithio ni. Wel, dwi yn Llundain yn y bryd. Dwi'n nghanol ymarfer ar gyfer yn sioe gerdd ni sy'n agor mewn byti mis. Ond dwi'n rhedeg theatr yn Chichester sydd ar yr arfordir yn Ne Lloegr. A mae'r flwyddyn wedi bod yn eitha effernol. Ond ni wedi bod yn lwcus achos bod Covid wedi bod yn isel gyda ni yn hardal ni. Felly ni wedi llwyddo i wneud cwbl o ddramau ar hyd y flwyddyn. Ond ni wedi bod yn ffrydio yn fwy nag ni wedi bod yn gwneud dramau i bobl in person fel petai. So dyna fi. Sa'i wneud dim. Na? Mae'n anodd i gredu am ryw reswm. Wel, credo fe. Fi wedi bod gytred ar... A sa'n pwy sy'n hala pwy lan y wal. Sa'n gwneud mwy na actio yn y mywyd, achos bob di, wel, yn wedig yn y dechrau 6 mis cyntaf, yn wario gyda'r crwtreia, sa'n di actio mwy yn y mywyd, o bore gwynta nos, ti'n wario bob math o bethau, o bobl. Oedd yna rhannau oedd yn fwy o her nag eraill? Y goblin gwyrdd gyda Spider-Man, achos, fel ffwl, y tro cyntaf nes i fe yn y llais ma, a wedyn oedd bob tro ni'n neud o fyna, na, mae ti'n neud yn y llais. Mae'n rhy anodd arna, yn gorfforol. Mae'r techneg wedi pallu. Mae'r techneg di hen fynd. Sa'n ni bod ar llwyfan am 8 mlynedd. Mae 8 mlynedd? Ie. Wel, ti wedi bod yn fysi? Wel, fi'n gweud wrth bobl bod fi wedi bod yn fysi, ond mae lle am amser i'r llwyfan o hyd. So Math, sorry, Morgan, just a munud. So Math, ti ddim wedi unrhyw actio gwbl dros y flwyddyn ddiwetha? Na, dim. Waw. Dim. Fi wedi lleisio rhywfaint o'r cartoons, ond ti'n meddwl am neu nefyn draw, ond da di wneud dim. Waw. Achos yn un bod rhai pethau yn cael ei seithi dros y cyfnod diwetha yma, ond dyn nhw ddim, ydyn nhw? Wel, mae'n anodd, os oedd rhywbeth yn ei le cyn ethon ni mewn i'r pandemig nhw'n cael, os oedd yn gyfres, oedd di cael ei sefydlu o'n nhw'n cael. So, oedd dim byd newydd yn cael dechrau. O'n i wedi cael cynigion, ond o'n nhw gyd ymhell i ffwrdd, achos o ti'n cael y hedfan, ond o'n gyfnodau hir iawn. So, o'n i'n ffodus, ges i cynnig gwaith, ond oedd e fel yn Australia am 6 mis, o beth fel a, just i ffwrdd. Wow. Ie. Wel, Morgan, gallai ofyn i ti, beth i ti wedi bod yn neud dros y flwyddyn? Ie. Neud coffi fi wedi bod yn neud dros y flwyddyn diwetha. I ti dy hun, neu mewn siop, neu? Wel, i fi fy hun yn y bore, a wedyn ni yn gwaith i bobl eraill wedyn ni, sy'n drifo trwyddo'r drive-thru. O, da iawn. Ie, mynnu coffi. So, na beth fi wedi bod yn neud dros y blwyddyn diwetha. So, mae wedi bod yn bach o'n gwahanol, ddim cael siw gymryd o cyfleoedd i wneud stwff, ond mae wedi bod yn agoriad llygad, really. Ie. Na, wel, na dechrau gyda'r cwestiwn cyntaf. Fel bachgen, treuliodd Richard Jenkins lawer o'i amser yn yr ysgol, yn chwarae rygbi, yn ennill arian poced ac yn ymweld â'r sinema'r llyfrgell a'r capel ar ddydd Sul. Dylanwa 2 athro, Enillydd Jones a Philip Burton, a gafodd effaith ddofn ar y dyn ifanc, gan ei gyflwyno i farddoniaeth, a thanio i angerdd dros lenyddiaeth a drama. Ble dechreuodd eich diddordeb mewn drama fformio a beth oedd eich dylanwadau mwyaf? O'n i'n mynd i ddechrau wrth gweud, fi'n credu mae yna sawl cainc fi'n credu i'r Cymru Cymraeg sydd ambell waith yn menthyg un
i rei ohono ni sy'n ddigon twp i eisiau perfformio am fywoliaeth. Ond mae'r capel a mae Eisteddfod o'n sylfaeni mawr i fi o ran perfformio yn sicr, achos ti'n cael dy daflu mewn y set fawr yn oedran eitha bach, a ti'n dyfynu'r a wedyn, ti'n trio Eisteddfod rhyw 2 gwaith y flwyddyn rhwng ysgol i'r genedlaethol. A wedyn, pan o'n i'n 15, nes i ddechrau gyda Theatr Ieuenctid Genedlaethol Cymru. Ac oedd yna gyfarwyddwr yna, a actor o'r enw Dorian Thomas, a ddyn dylanwad mawr arna i. A gweud wir, fe ddyr un annog i fi drio'n ysgol drama a helpu fi gyda y newisiadau pan mes i am y cyfweliadau. Gret, a chi, Daniel? Wel, mae'n credu gyti di alw ti arna ni. Mae'n oce. Chi! Yn un hen, Daniel! Di bobl bwysig? Parcha, Matthew, nes i alw ti arna i. Wel, ie, capel, Steddfod, yr ysgol, wrth gwrs, a fi'n credu, o'n i'n ffodus iawn i gallu mynd i weld dramau yn Stratford a Llundain, a fi'n cofio gweld Hamlet gan Mark Rylance, a oedd yr cynhyrchiad lle oedd yn gwisgo pyjamas am rhan fwyaf o'r cynhyrchiad, a oedd e'n gwneud Moonies bob hyn a hyn, a dyna tro cyntaf fi'n credu o'n i'n teimlo bod fi'n gallu deall tym bach o Shakespeare, a fi'n credu bod mae wedi parhau fod yn actor dwi wedi edmygu, a wedyn yn y coleg, oedd yna athrawes yn nhw Patty Rodenberg, ac oedd hi'n arbennig ar Shakespeare, a oedd hi'n ddylanwad mawr yna i, jyst o ran siwd oedd hi'n edrych ar y testyn, a siwd oedd hi'n mi hagweddau hi tuag at weithio. Ac oedd hwnna'n ddylanwad mawr. Ond i'n clywed y ddoi chi'n gweud fyna bod yr Eisteddfod i cael dylanwad mawr, a fi'n credu o'n i heb sylweddoli'n personol fel fain o'r dylanwad mae'r Eisteddfod, a fa mor ffodus i ni yng Nghymru cael yr Eisteddfod, achos sy'n dynnu fe yn Lloegr ar Alban, a fi'n credu ni'n lwcus iawn i chi cael y cyfle yna, fel pan i 3-4 blwydd ddod, i gallu mynd lan o'r llwyfan a ymarfer a cael y hyder i chi wneud wedyn ni, fel chi wedi wneud, am eich bywydau rili, fe? Bendant. Mathon ni'n mynd i weid, pan dechreuais di yn rada yn y coleg, oedd yna bobl, sa'n gwybod os oedd y brofiad i fel ymhrofiad i yn y Guildhall, lle oedd pobl yn synnu bod ni'n gallu adrodd darnau farddoniaeth neu'n gallu canu ymynau, neu beth bynnag, nag bod ni'n neud y peth yna drwy'r amser. Ond, oedd yna bendant yn ddiwylliannol, oedd yna wahaniaeth. Definitely, ie. Oedd yna'n dipyn o sioc, achos falle, o'n i ddim wir di ystyried y peth, ond nath e dim ond daro arna i pam o'n i yn y coleg drama, bod pobl gyda cynlleied o amser ar lwyfan. Neu bod camu mlaen i'r llwyfan, neu unrhyw beth o flan gyda lleidfa. I nhw, yn rhywbeth eitha estron ar y dachrau, a rhywbeth o'n nhw'n gorfod dygymod â. Lle i ni wedi wneud, ni di hen arfer. O ti, beth oedran Morgan yn dachrau dy Eisteddfod? Eisteddfod ni'n probably siŵr fod 6-7 blwydd ddod. So na bod pobl sy'n fel, so pan maen nhw'n gofyn fel, pryd sy'n dechrau acto, fi'n gweud fel 5-6 blwydd ddod, a maen nhw'n fel, I was 18, 19, a ni'n fel, achos sy'n mynd cyfle ydyn nhw, ysau. So fi'n credu, fi'n rili ffodus fan hyn yng Nghymru bod cyfleoedd hyn dyn ni. A ni di hen gymryd yn ganiataol fyd. Ie. O'n i lle gweld, pa mor gymaint na fe helpu fi yn sicr i ti'n gwybod. Wel, ym mhob ystyried o'r ymarfer, oedd ddim un elfen, ti'n gwybod, oedd e ddim yn helpu. Fi'n credu o'n i'n eitha hi gyda'n hyder i, a mewn ffordd mae cwylydd arna i nawr, achos fi'n cofio pan nes i Stratford i berfformio am tro cyntaf, yn jobyn cyntaf yn yr hen Royal Shakespeare Theatre, a beth pawb yn dweud, mae'n ofod sydd yn anodd iawn oherwydd mae'r acwsteg yn anghywir ac yn y blaen, ac yn ei fel, wel, triwch y pafiliwn. Marth Tamethyddol. Ie, yn union. Ie, yn yr awr y gored. Ie, yn union. Oedd y Royal Shakespeare Theatre yn ddim o gymharu. Ond, ie. Oedd ddim eisiau bod yn hi chwaith. Wel, yn diddorol. Diolch.
Diolch am hynny. Mae'n rhywbeth estron iawn I ni fel y Cymru, fi'n credu, achos pryn I ni byth yn ei gallu bod yn hi. So mae'n dda bod rhyw adeg yn y bywyd yn ni, lle ni'n mynd, fi'n gwybod beth fi'n ei fan hyn. Felly symud ymlaen i'r ail gwestiwn. Dyfyniad yw hwn o HTV Outlook 1982. I mean, I am Welsh. I carry the valleys and the sea towns wherever I go. They are on my shoulders. I can't evade them. I can't escape them. They are my people. I ba raddau chi'n uniaethu ar farn hon am fod yn Gymro, yn bersonol ac yn broffesiynol? Mae Rhydwen Williams, jyst I fod yn llynyddol am funud, mae Rhydwen Williams yn dweud mae darnau ohono ar wasgar ar hyd y fro. A dwi'n teimlo fel yna. Fi'n gwybod bod fi'n rhedeg theatr yn Lloegr, a fi ddim, nes I gwneud tym bach o waith yng Nghymru ar ddechrau'r flwyddyn, ar gyfer y Steddfod, actually, ond mae'n rhywbeth, mae'n amhosib peidio teimlo, mae'n rhywbeth amhosib peidio, mae'n amhosib dianc rhagddo fe, pe bydde rhywun eisiau dianc rhagddo fe. Fi mor ddiolchgar, ac mae'n fygwraeth I, ac yn falch iawn o'n etifeddiaeth I. So, dwi'n teimlo'n yn llwyr. Gret. Matthew? Wel, bydden ni'n cytuno 1,100, achos fi'n cofio'n coleg drama ni'n stryglo rhyw amser mewn rhyw wers actio. A fi'n cofio'r athrawes actio'n gweud, bod fi ti mor bendant am bwy wyt ti ac o le ti'n dod. Dyle ti fanteisio ar y sylfaen yna I wybod bod ti'n lle hedfan. A nath e beth taro yn erbyn. Achos, mae'n ddeiblyg mewn ffordd. Ni'n dod o'r ryle mor fach, mae'n ambell waith, mae'n dan yma ni I weiddi, neu'n siŵr bod pawb yn gwybod o le ni'n dod a pwy ydyn ni. A yn enwedig os ti'n bwydo mewn i'r ffaith oedd na fygythiad i'r iaith ar un adeg, felly mae rhyw fflam yn y boliau, mae rhaid I hwnna o roes I fyd, a fi'n credu mae hwnna'n uno gyda'n syniad ni o Cymru gyda I a Cymru gyda a pob dim. A ni beth I croesi'n feddwl I ar y pryd, dylwn ni fod yn galonogol o'r ffaith bod fi mor bendant o bwy ydw I, ti gallu hedfan I ben y ti moyn wedyn, achos ti'n gwybod o gymaint o le ti'n dod. Felly mae wedi bod yn bopeth I fi yn mywyd, mae wedi bod yn arf ac yn ffon ac yn bob dim arall. A fel Dalian yn gweud, fi mor falch yn fagwriaeth a'n iawn. Felly mae ond wedi bod yn help, yn sicr. Beth yn credu sydd yn arbennig amdano ti, Math, yw bod ti hefyd yn gallu delio gyda cymeriadau, lle ti'n gallu, beth yw'r gair? Just roi dy hun yn llwyr yn ei sgitio nhw, a does na ddim arlliw o dy Gymreictod di mewn ffordd, lle na ddyle fe fod mewn ffordd. A mi'n credu bod hynny, ac eto, I reinion I ni sy'n nabod ti dal yn gallu gweld ti hefyd, a fi'n credu bod hynny'n bleserus iawn I rei ni sy'n nabod ti. So, a fi'n credu bod hynny'n beth, a dwi ddim jyst yn siarad yn un â Cenion, lle mae dy glisti yn arbennig o dda, a lot gwell yn glisti. Fi'n credu bod hynny'n, I ni, sy'n gwylio gwaith math o bell, mae'n gwneud I ni deimlo'n falch, hefyd am ein mygwraeth ni. Diolch, Daniel. Cwestiwn 3 nawr, cwestiwn olaf. Olaf? Ie, olaf. Pwy mae ni fan hyn? Fi'n gwybod. Megis dechrau I ni. Ie. Wel, lle ni gael cwbl mwy o cwestiwn os mae eisiau. So dyfyniad arall o dyddiadur Richard Burton, cyntaf o January 1940. Went to Regent to see Oklahoma Kid with James Cagney and H. Bogart. Roedd Richard wrth I bodd yn ymweld â'r sinema yn ei arddegau, ac welodd o leiaf un ffilm yr wythnos. Pan ysgrifennodd Richard enwau ei arwyr Hollywood yn ei dyddiadur yn 1940, ychydig a ddychmygodd byddai ef ei hun yn dod o hyd un o'r enwau mwyaf yn hanes y sinema. Faint o ddylanwad neu ysbrydolaeth mae Richard Burton wedi gael arnoch chi ar eich gyrfaoedd chi fel actorion?
a fo'n hollol onest, oedd e'n dylanwad enfawr arna I, achos ti'n cofio y tro cyntaf welis I fe'n look back in anger, pan o'n I fachgen eitha ifanc, a mae berfformiad yn y ffilm na gyda un o'r perfformiadau sydd nid ond am Richard Burton, ond perfformiadau sydd wedi aros gyda fi trwy mywyd. A fi'n cofio o'n i'n ifanc, o'n i'n gwybod pwy oedd Richard Burton, ond had nath dweud, ti'n meddwl, oedd e'n Gymro Cymraeg, ac sy'n fath sioc. Achos mae'n chwarae saith ag yw a ges i'n fath sioc pam wedodd yn iawn. Wedyn, dyna lle nath sbardun yn ddiddordeb I ynddo fe. Achos I fi, fe oedd un o'r arloeswyr cyntaf, ti'n gwybod, o Gymru ag aeth i'r Unol Daleithiau a oedd yn benderfynol o fod yn un o'r goncweryr, ti'n gwybod. Fe oedd y cyntaf, ti'n gwybod, nath e ddim dilyn unrhyw un arwyr, fe oedd y cyntaf. Felly oedd hwnna'n, nes I o hyd ffeindio rhyw, ti'n gwybod, oedd hwnna'n help enfawr I fi, achos pa mes I mewn i'r rad yn Llundain, a fel o fe gyda Guildhall, mae'n rhaid i ni 3 cyfweliad. A mewn ffordd, mae'n waith unwaith ti wedi cael dofyn nôl am y trydydd, achos ti'n fwy nervous nawr, mae gymaint yn fwy golli. A pa'n gofyn pam nes I hwn, ond es I Pontry Dyfen, cyn I fi fynd, ti'n meddwl, lle gath Burton I, cyn yn trydydd cyfweliad. A sefys I, oedd llun da fi o Burton ar y bont gyda dad, a sefys I ar y bont, a cymryd I carreg bach o'r bont yn Pontry Dyfen, a es I gyda fi i'r nyweliad olaf yn Llundain. A fi dal yn gweud, y garreg na, sy'n gyfrifol am yn fywoliaeth. Mae'n really cool. Dwi'n 3 rownd oedd ar gyfer radar hynna, fe? Ie. Oedd 2 gyfweliad tro gyda, oedd y trydydd yn ddwrnod llawn o wersi. A mae 5 nawr. 5? 5, ie. Cys I trwyddo trydydd eleni, o wedyn ni, dwi'n trydydd. Os byddwn ni'n neud o beth 20 odd years yn ôl, falle byddwn ni'n cael lle. Ie. Wel ie, beth ti'n mewn am hyn nawr? Ie, no. Cofio, ddim llwyfan am Gwobr Richard Burton. Na fo? Na fo. Na, ges I ddim llwyfan. Cero ma. Na fo, achos o'n i'n y flwyddyn cyntaf yn rada, right? A ti'n gwybod, ti eisiau siarad am hi, amser gweithio mywyd I, achos es I mewn I rada, a ni'n meddwl o'n i'n gwybod y job lot. A ni'n mor trachais yn mynd mewn, fi'n mynd, hedfan nawr, hedfan, right? A ges I ddim yn o'r llwyfan. A un o'r gwersi gore, ges I erioed, achos tynnodd ddim byd lawr, a angofio si, mae gwaith yw sylfaen pob dim. A ni ddim yn y gwaith am y gystadleuaeth. Ti'n gwybod, dim hanner digon, a ni wedi paratoi. A mae dal yn fryw agored I fi. Ond, un o'r gwersi mwyaf pwysig, achos ers ni, fi wedi bod 100% wedi'n paratoi yn drylwr am unrhyw beth fi'n gwneud. Pwy oedd y beirniad? Paid y gweud. Allai ddim. Angen I henwen nhw. Na, I di e-bost ar ôl i'r cyfweliad orffen. Wel, yn gwahanol I chi Matthew, Daniel, nes ti ennill y Gwobr Richard Burton, dy fe? Do. Sorry. Edrych ar ein gyrfa I ni. Do, nes I ennill e. Ti'n y cyntaf ennill e, fe? Ie. Ac wrth gwrs, achos bod fi'n dod o'r cymoedd, I suppose, oedd e'n arwr I fi. Ond, beth oedd wir nath yn hyffwrddi oedd, sydd oedd e'n delio gyda iaith. Ac oedd recordiad gyda ni o Undymilgwyd, ac oedd recordiad gyda ni o'i Hamlet pan oedd John Gill wedi cyfarwyddo fe fel Hamlet, ar LP. Ac ni arfer gwrando ar hwnna. A actually, yn ddiweddar iawn, byddi 4 mlynedd yn ôl, nes I glywed recordiad o fan yn siarad Cymraeg ac yn adrodd Shakespeare yn Gymraeg. A dyn ni ddim wedi clywed yn gwneud y fath beth o blaen. A oedd e just yn anhygoel, oedd e just yn teimlo mor fodern, ac oedd e ddim yn llenyddol o gwbl, ac oedd e ddim yn... oedd e just mor glir a... Oedd e'n, ges I wir yn harogan sydd oedd e'n delio gyda iaith. A mi'n gwybod mai drwy I mi gysylltiad gyda'i athro Philip Burton, mi'n gwybod oedd Philip Burton yn llynyddwr mawr a. Felly dyna beth oedd yn ei olygu I fi.
fi'n cofio ti math a cwbl o bobl yn dyfynnu ac yn gwneud y dynwarediadau hon pan wnaethon ni weithio gyda'n gilydd. A beth oedd y ffilm Where Eagles Dare? Ie. Oedd y cyfarwydd o Peter Gill, oedd e'n credu oedd e'n mwynhau, achos oedd e'n cydydd oedd e'n mwynhau, fel, achos, ti'n meddwl, y tro diwetha o'n ni ar y llwyfan, oedd no, ti'n meddwl, 7 mlynedd nôl, oedd wneud Look Back in Anger yn Efrog Newydd. A ti'n meddwl, oedd e'n broblem i fi, achos o'n i wedi gwylio'r ffilm gymaint, o'n i'n gallu cael e mas o'm hen. A ni'n hanner meddwl, byddai'n alright, achos faint o bobl sy'n mynd i weld y drama yma, sy'n cofio'r ffilm. Ac ar y noson cyntaf, dath ffrind fi actor, Ron Rifkin, ti'n mach yn hun o fi, dath e lan at ei, mae'n rhaid ti stop o dyron. Mae'n rhaid ti ffeindio ffordd i hunan mewn i'r cymeriad. A ni fel found out. Os ti'n mynd i gael dy ddylunwadu gan unrhyw un? Pam ddim dwy'n o'r gorau? Ie. A da Pate Burton i weld hefyd. Ond nath hi'n gweud, dim byd diolch ddew. Oedd at ti'n modd, a ddim meddwl, wel, ti'n dwy'n o'n had, y diawl. A Math, so nath Burton chwarae Jimmy? Do. A achos pan nes ti wario fe, Adam Driver oedd dy Clifty, ynddo fe? So sydd oedd hwnna yn chwarae Sais yn erbyn Americanwr yn chwarae Cymro? Ie, na wel, a ddim wath ar Adam Driver, achos oedd e, oedd e'n sylwi bod o'n i'n Gymro nes diwrnod cyntaf ymarferiadau, ymarferion, a wedi e, o le ti'n dod? A wedi si, o Gymru, a wedi Wow. A wedyn, ti'n modd, fi'n cofio, oedd un noson oedd Bryn Terfel a Carwyn Jones wedi dod i weld performance, a nhw'n gofyn i'r cast os nhw'n siŵr dod am ddiod gyda ni ar ôl, so nes i weid oedd Adam at ti, there's a few kind of Welsh dignitaries in town, do you want to come for a drink afterwards? Who are they? So nes i esbonio, pwy oedd Carwyn a pwy oedd Bryn. A wedi so you want me to come for a drink with the King of Wales and the Welsh Pavarotti? No? A nath e'n dod. Siwr oedd i acen e? Oedd ambell i dro oedd y cael e, ond fi'n credu, i unrhyw un sydd ddim wedi tyfu lan gyda'r iau, ni'n tyfu lan gyda'r teledu, Americanwyr ar yn teledu ni o hyd. Os ti'n clywed yr acen, os y tro cyntaf ti'n clywed yr acen yw mis cyn ti ddechrau wneud cynnyrchiad, mae bron am hosib. A hefyd, oedd e jyst yn cwestiynu pa mor estron oedd e'n swnio ddo fe o hyd. Sa'n beth i clywed yn rhywbeth o'r fath o'r blaen? Na. Dyna, reswm arall i ni'n gweiddi mor uchel, neu'n siŵr bod yn lleisiau'n cael yn clywed. A mae'n acen anodd dy beth yn dweud, achos mae gymaint o bobl yn sylwi mewn i'r trap o swnio fel sy'n dod o India. Ydyn, ac mi oedd. A hefyd, be arall oedd e'n neud, oedd e'n mynd ar YouTube a roi, Welsh accent dialect. A wedyn, oedd un yn dod o falle Byrddin, a wedyn oedd yr un nesaf, oedd e'n gwrando o Ferthyr, oedd e'n gweud, they don't sound the same. What is he? It's not the same. No. Yr un fydd, fel, pan mae pobl yn meddwl am ac yn Cymraeg, obviously mae'n gwahanol pob bit, fel hanner awr chi'n trefili. A fel, sy'n nhw'n meddwl am hwnna gyda Lloegr. There's not an English accent. Fel, obviously, there's a Scouse accent, there's a Mancunian accent. Ond ie, na, mae'n diddorol, actually, bod wedi profi hwnna hunan e. Ie, o fewn gwlad sy'n mor fach, mae'r ymrywiaeth yn anhygoel, fi'n credu. Ydy. Morgan, beth oedd ennill y wobr yn golygu ti? Oedd e'n sioc, really. Achos y blwyddyn cyntaf, o'n i'n gallu cystadlu yn y wobr o dde. O'n i'n 19 ar y pryd. Fi'n cofio, nes i cystadlu ar y llwyfan, a wedyn i'n fel tua 2-3 hour break rhwng hwnna a'r results. A obviously, bod yn ifanc ys i i'r bar gwyrdd, ac ys i cwpl o beint. Wel, dim ond Cars Edwards athrawes drama fi, a mam fi sy'n gwybod hyn, so sa'n gwybod pam i'n gweud hwn i chi nawr. Mae'n watcho fe, ond ie, fi'n cofio ni, so ni bach yn
Ni ddim yn wael. Ie, ni bach yn feddwl. Side stage. Obviously, mae'n gwahanol i'r urdd, achos gyda urdd maen nhw'n mynd third, second, first. Ond gyda hwn, oedd eisiau enwi'r enillydd. So pan wnaethon nhw gweud enw fi, ni fel. O'n i ddim yn gwybod, nes i just cerdded ar llwyfan ni'n fel. A ni'n gweud cwbl o bethau dan breath fi apparently, o dad yn deud, tra ti'n ôl ar teli. Ond na, mae jyst cael ennill yn meddwl lot, o fel, chi'n meddwl, mae'n gallu fod ar yr un restr a bob fel chi Daniel, a fel pobl eraill, actorion eraill sydd wedi ennill ar ysbryd blynyddoedd. Jyst yn fraint yn ei hun, really. O Burton yn arwyr i ti o gwbl? Wel, byddwn ni ddim yn gweud as much, achos fi'n credu, fi wedi edrych mlaen i pobl eraill fel chi, a Anthony Hopkins, a actorion sydd fwy fel at yn oedran ni nawr. Ond fi'n credu oedd ennill y Gwobr wedi agor yn lygydu, a fel nes i obviously googlo mwy a fel watcho fwy o pethau oedd e yn. A nawr byddwn ni'n gweud nawr mae fe'n wel dylan o mawr, really. Be oedd y darnau nes ti? Darn allan o llwyth gan Dan James. Dan James? Daf James. A Philology gan Gary Owen. Nes i translate hwnna. A nes i really joio wneud yr un Philology yna. Nes i really mwynhau hwnna. Lyfn i chi wneud hwnna to, rhywbryd. Math bydde ti'n gweud oedd Burton, achos oedd e'n rhan o'r garfan yno o bobl yn dod e gyda, Ola Harris. Yn union, ie. A o'n nhw'n rhan o'r garfan yno o ddynion, oedd yn fel, o'n nhw'n gallu bod yn ddynion ac yn ddynion, wel, y math o ddyn sydd falle'n hen ffasiwn nawr, ond oedd sa'n gwybod, oedd rhywbeth ynglyn â'r cyfnod yna, ac o'n nhw'n ifed ac yn smygu ac yn... Oedd enw gyda nhw fel bod yn hellraisers yn dod e. Mae'r math o actor yna, falle, dwi'n gwybod os yw'n mor ffasiynol nawr, achos falle bod sydd ni'n cyflwyno dynion, a sydd ni'n teimlo ynglyn â bod yn dynion, yn wahanol nawr. A fi wastad yn teimlo mae'n... nath e farw'n ifanc, a jyst meddwl sydd bydde fe pa rannau a pa fath o waith bydde fe wedi wneud gyda'i wedi byw yn hwy. Mae gweld beth mae Anthony Hopkins yn wneud nawr ar enghraifft. Mae'n dal i ysbrydoli, mae'n dal yn gallu dysynu di. Ydy. Gyda'i berfformiadau fe, mae'n jyst yn, Oedd e'n sôn, oedd Burton yn sôn, oedd eisiau chwarae Lear, oedd eisiau chwarae Llyr cyn barod, dyna beth e'n siarad am wneud. Ti'n meddwl, ti'n meddwl, gath ei gyndemio bod wedi gadael y llwyfan, bod wedi gwastraffu dalent yn Hollywood. A ti'n meddwl, oedd hwnna fi'n credu oedd hwnna'n fryw dofn iawn iddo fe, oedd e o hyd eisiau dod nôl a profi. A credu oedd e'n llygadu Llyr fel y siawns i wneud hynny. A ti'n meddwl, nawr bydde neb byth yn mynd i wybod. Y bwynt di, Daniel, fel y dynion ar y pryd, fel Richard Harris, Peter O'Toole, Richard Burton. Be o'n i'n... mae'r yfed ar hwyl, o'n i'n meddwl mae'n wych. Ond be o'n i'n caru'n fwy na dim am y tri, oedd i hyder. A fi'n credu falle mae'n rhywbeth, sa'n gwybod sy'n bersonol i fi, ond fi'n credu falle fel cenedl, ni'n ddiffyg, mae'n y ddiffyg y hyder am bellwaith. A be o'n i'n edmygu, a be oedd yn hydolus i fi, oedd y tri, oedd gymaint o hyder, ond nhw'n hyd o beth neb yn meddwl, a dyna fel o'n nhw'n actio am bellwaith. A o'n i'n meddwl, mae'n rhaid bod fel y mor anhygoel. A mewn ffordd, o'n i'n cymryd o'r hyder yma fel rhyw, o'n i'n esgus bod yr un hyder gyda fi, dwi'n dal ddim, ond dyna be o'n i'n edmygu yn enfawr amdanyn nhw. Achos oedd yr hyder wedyn yn dod â rhywfaint o'r synwyr o berygl, fel o'n nhw'n actorion peryglis. Ie. A mae'n jyst mor gyffroes i wylio. Ydy. Ond fel ti'n gweud, sa'n gwybod os bydde nhw'n goroesi yn yr oes fodern rhagor, a dylen nhw ddim. Na, falle. Ie. Yn credu mae hwnna'n nodyn lyflu orffen ar, chi'n gwybod, siarad am bywyd Burton a fel, chi'n gwybod, be oedd y ffel a yn gwybod ar ôl hwnna, fi'n watcho cwbl fi YouTube videos fi'n credu o fe yn ei interviews a stuff. Fi'n dwlu, yn bron yn fwy na fe'n actio, fi'n dwlu
Ar interviews, ie. I cyfweliadau. Mae un Dick Cavett yn hyfryd, lle mae'n Sharon Dylan Thomas, mae'n Sharon Baw, mae'n wych. Oedd e fel pwnc yn berffaith am gyfweliad. Wel, diolch yn fawr i chi doi. Mae wir diw'n fraint gallu just cael siarad gyda chi. Mae'r arddangosfa Richard Burton dal ar gael yn yr amgueddfa genedlaethol Cymru a AR-LEIN hefyd, so os chi ddim yn cael cyfle i mynd lawr, mae fe dal i gael AR-LEIN hefyd, so diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch i Morgan. Diolch yn fawr.